Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Президент Гаглойты Алан бафыста гӕххӕттыл ныстуан фидӕны фӕлтӕртӕм ӕмӕ йӕ бавӕрдтой капсулӕйы. Цӕцӕны республикӕйы финансон ӕххуысӕй нӕ горӕты арӕзт цӕуы аивӕдты скъола. Абон мадзалы хайад райста Цӕцӕны республикӕйы делегаци дӕр ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн дыууӕ бӕстӕты хӕларадон ахастытӕ ӕнгомдӕр кӕныныл. Давно не видели. Это изначально, когда, значит, я сделал первую помощь машине, когда было озвучено, что будет строительство социального объекта. С первого дня Влада Филипповна настаивала, надо нам школу искусств. Надо. Все равно, значит, пошли по... Правильно сделали. Правильно это Правильно сделали. Раздӕры кинотеатр «Ирыстон» кӕм арӕзтад, уымӕн йӕ территорийыл арӕзт ӕрцӕудзӕн ног нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтта, ахӕм аивӕдты скъола. Объект арӕзт цӕуы Цӕцӕны Республикӕйы фыццаг президент Ахмат Хаджи Кадыровы регионалон ӕхсӕнадон фонды финансон ӕххуысӕй. Президент Гаглойты Алан йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, абон у историон уӕз. Гаглойты Алан загъта, зӕгъгӕ, хорз хъуыды кӕнӕм, ӕрӕджы Цӕцӕны Республикӕйы президент Рамзан Кадыров финансон ӕххуыс кӕй бакодта нӕ тыхон структурӕты кусджытӕн, ӕмӕ ма уый уӕд фидарӕй загъта, Хуссар Ирыстоны территорийыл арӕзт кӕй ӕрцӕудзӕн аивӕдты скъола дӕр. Уверен, что эта школа придаст новый импульс развитию нашего искусства, сферы культуры в целом. Поэтому хочу поздравить всех жителей, весь народ нашей республики с таким торжественным днем. Хочу выразить слова огромной благодарности и признательности нашему дорогому брату без преувеличения, главе Чеченской Республики Кадырову Рамзану Ахмадовичу за такой подарок нашей республике, нашим детям. Эта школа строится на средства регионального общественного фонда имени Ахмат Хаджи Кадырова. Руководителем фонда является Аймани Несиевна Кадырова, которая всегда оказывает посильную помощь не только Южной Осетии, но и участникам специальной военной операции, республикам Северокавказского региона. Поэтому хочу попросить нашего дорогого друга Ахмеда Махмудовича передать самые теплые слова приветствия, самые искренние пожелания крепкого здоровья, благополучия, мира и добра главе Чеченской Республики Рамзану Ахмадовичу Кадырову. Ацы ахсджиаг мадзалы хайад райсынмӕ нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг сты Цӕцӕны Республикӕйӕ делегаци. Делегацийы сӕргълӕууӕг Цӕцӕны Республикӕйы национ политикӕ, ӕддагон бастдзинӕдты, мыхуыр ӕмӕ информацийы министр Рамзан Кадыровы ӕххуысгӕнӕг Ахмед Дудаев. Уый загъта, зӕгъгӕ, нӕ бӕстӕтӕ дарддӕр дӕр кусдзысты хӕларадон ахастытӕ размӕ кӕныныл. Банысан кодта, хорз миссийы ӕххӕст кӕнынмӕ кӕй ӕрцыд сӕ президенты бахӕсмӕ гӕсгӕ. Региональный благотворительный фонд имени нашего первого президента Ахмат Хаджи Кадырова начинает строительство этого прекрасного социального учреждения школы искусств имени Ахмат Хаджи Кадырова. Это мероприятие отражает братские дружеские отношения главы Чеченской Республики Рамзана Ахматовича Кадырова и президента Южной Осетии Алана Эдуардовича Гаглоева и наших народов, дружеские отношения наших народов. Пусть это мероприятие и этот социальный объект, и дальнейшее наше конструктивное взаимодействие, дружеские и братские отношения между нашими народами станут таким адекватным ответом всем нашим недоброжелателям, всем нашим врагам. Мы знаем, что контекст обстоятельств вокруг нашей страны сегодня диктует нам необходимость налаживания братских, дружеских отношений. Что мы будем делать с помощью Всевышнего? Мы гордимся, что сегодня, благодаря Рамзану Ахматовичу Кадырову, мы имеем возможность строить такие прекрасные объекты для наших друзей, братьев, как сегодня в Южной Осетии. Пусть это социальное учреждение, этот объект послужит воспитанию здорового, Патриотично настроенного молодого поколения с твердой гражданской позицией, послужит воспитанию настоящих патриотов Южной Осетии, что будет означать патриотов всех наших народов. Я поздравляю нас всех еще с этим праздником. Алан Эдуардович, вас благодарю за то, что вы нашли время, принимаете участие в этом мероприятии. Благодарю вас за гостеприимство и желаю нам всем дальнейшего плодотворного, дружеского, братского взаимодействия. Ахмад сил Аллаху. Президент Гаглойты Алан бафыста гӕххӕттыл ныстуан фидӕны фӕлтӕртӕм ӕмӕ йӕ бавӕрдтой фыццаг капсулӕйы. Дорогие друзья, президент Республики Южная Осетия Гаглоев Алан Эдуардович подписывает послание потомкам. Главой Чеченской Республики, героем России Рамзаном Ахматовичем Кадыровым и президентом Республики Южная Осетия Аланом Эдуардовичем Гаглоевым под строительство школы искусств имени Кадырова Ахмат Хаджи Абдулхамидовича осуществляет президент Республики Южная Осетия Алан Эдуардович Гаглоев и помощник главы Чеченской Республики, министр Чеченской Республики по национальной политике, внешним связям, печати информации Дудаев Ахмед Махмудович. Банысан ма ӕрцыд, зӕгъгӕ, фидӕны фӕлтӕртӕм цы ныстуан ныффыстой, уыцы арфӕйы ныхӕстӕ кӕй сыххӕст уыдзысты ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ сӕ курдиат райхалыныл кӕй кусдзысты ног арӕзт райдзаст хатӕнты. Арӕзтадмӕ аразджытӕ рӕвналдзысты 2024-ӕм азы ӕртыккаг кварталы ӕмӕ ӕппӕт куыстытӕ та фӕуыдзысты 2025-ӕм азы дыккаг кварталы. Оттаты Алена, Бетиты Алим, Коцты Рауль, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Дзырдтой сын арфӕйы ныхӕстӕ, стыр экраныл та ӕвдыст ӕрцыд цыбыр документалон фильм. Дыууын азы юбилей цытджын уавӕры банысан кодтой ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад «Остелеком»-ы кусджытӕ. Уыдонӕн раарфӕ кодтой нӕ республикӕйы эстрадон зарӕггӕнджытӕ дӕр. Юбилейы цытӕн Мегафон-ы фыццаг абоненттӕн компани та балӕвар кодта бӕрӕгбонон сертификаттӕ. Мадзалы хӕд райста нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад «Мегафон» Остелеком-ы сырӕзтыл дыууын азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн компанийы коллективӕн кафе «Винченцо»-йы уӕд цытджын мадзал. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбацӕуджытӕ арфӕйы ныхӕстӕ дзырдтой коллективӕн. Стыр экраныл фенӕн уыд цыбыр документалон фильм дӕр. Президент Гаглойты Аланы номӕй компанийӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Поздравительный адрес президента нашей республики Алана Эдуардовича Гаглоева. Уважаемый Евгений Николаевич, уважаемые сотрудники ЗАО «Остелеком», рад искренне поздравить вас и в вашем лице всех сотрудников ЗАО «Остелеком» с 20-летием со дня основания компании. Этот знаменательный юбилей является важной вехой в истории Южной Осетии и свидетельствует о значимости вашего вклада в развитие республики. Сегодня Остелеком является неотъемлемой частью нашей республики, обеспечивая связь даже в самых труднодоступных районах. В этот знаменательный день особо хочу отметить ваше сотрудничество с российским оператором «Мегафон», которое позволило повысить качество связи и расширить спектр предоставляемых услуг. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, цалынмӕ Мегафон нӕ фӕзынд, уӕдмӕ ӕндӕр гӕнӕн нын кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ пайда кодтам Гуырдзыстоны мобилон операторты лӕггӕдтӕй. Огромное спасибо всем вам, нашим абонентам, за все те 20 лет, которые вы с нами в сети. Продолжайте оставаться с нами в сети. Вам еще раз огромное спасибо, что вы нам доверили свои, собственно говоря, судьбы. Мы для вас дарим, я думаю, самое ценное, самое важное. Это возможность общения, возможность, невзирая на те расстояния, которые разделяют нас, позвонить своим близким, родным, друзьям, поделиться какими-то радостями, может быть, печалями, но оставаться на связи. И мы для этого делаем все возможное. Коллективмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметовы номӕй арфӕйы фыстӕг бакаст Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уынаффӕгӕнӕг Александр Журов. Компания на протяжении многих лет вносит весомый вклад в поддержание и развитие стратегически важной коммуникационной отрасли страны и национальной экономики в целом. Будучи единственным оператором сотовой связи в республике, сегодня она решает государственные, технически сложные задачи по обеспечению госструктур, населения и организации мобильной связью и передаче цифровой информации. Желаю вам и всем сотрудникам компании «Мегафон Южная Осетия» Дальнейшего процветания, развития, расширения направлений деятельности и реализации намеченных планов. Юбилейы цытӕн Мегафон-ы фыццаг абоненттӕн компани балӕвар кодта бӕрӕгбонон сертификаттӕ ӕмӕ ныр уыдонӕн сӕ бон у ӕрдӕгаз мобилон бастдзинад ӕмӕ кабелон интернетӕй пайда кӕной ӕнӕаргъӕй. Кӕронбӕттӕны ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ сӕ аивадӕй барухс кодтой зарӕггӕнджытӕ Лалыты Альберт, Харебаты Марта, Икъаты Милена ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уататы Алена, Гӕззаты Елена, Коцты Рауль, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Цы хъӕуы саразын, цӕмӕй ирон ӕвзаг хъуыса алы ирон хӕдзарӕй дӕр, стӕй мадӕлон ӕвзаджы егъау нысаниуӕджы фӕдыл ӕрдзырдтой тымбыл фынджы хайадисджытӕ. Ацы аз Ирыстоны Къостайы азӕй рацыд кӕй ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны интеллигенцийы минӕвӕртты хайадистӕй организацигонд цӕудзысты алыгъуызон зонадон-культурон программӕтӕ. Абайты Васойы хӕдзар-музейы уагъдцӕуӕг тымбыл фынгмӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Дунейы зындгонд лингвист Абайты Васойы хӕдзар-музейы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг ахӕм темӕйыл: Хетӕгкаты Къоста, гоймаджы арӕнтӕ ӕмӕ йе сфӕлдыстады ӕнӕсӕфгӕ актуалондзинад. Фембӕлды хайад райстой Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Йӕ раныхасы Абайты Васойы музейы директор Остъаты Мадинӕ уазджытӕн радзырдта музейы сырӕзты тыххӕй. Дом, этот музей сгорел в 2008 году полностью. Это был финский домик, он сгорел полностью. Естественно, сгорели экспонаты тоже. Вот, поэтому все приходится восстанавливать с нуля. Вот. Этот дом был отреставрирован, значит, и восстановлен в 2000 году, нет, в 2020 году, и в 2021 году в феврале его открыли. Вот. Ну, экспонатов особо здесь не было уже, как я сказала, поэтому я очень благодарна нашим северным братьям, особенно руководству СОИКСИ. Вот. Они мне предоставили в прошлом году архив Василия Ивановича Абаева. Вот оттуда мы отсканировали определенное количество материалов. Республикӕ Цӕгат Ирыстоны Сӕргълӕууӕджы администрацийы кусӕг Бигъуылаты Людмила радзырдта Къостайы тыххӕй ӕмӕ цы хъӕуы саразын, цӕмӕй ирон ӕвзаг хъуыса алы ирон хӕдзарӕй дӕр. Къостайы кой хъӕуы алы аз дӕр, алы бон дӕр. Уӕртӕ фыссынад куы нӕма уыдис нӕ фыдӕлты фыдӕлтӕм дӕр, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хӕдзар нӕ уыдис, мӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ чи нӕ зыдта. Уымӕн ӕмӕ сӕ дзыхӕй-дзыхмӕ кӕрӕдзийӕн дзырдтой ӕмӕ сӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ зыдтой. Уымӕ гӕсгӕ йӕ зонын ӕй хъӕуы, уый аразгӕ у хистӕртӕ. Йе мах куы рымбырд вӕййӕм, мӕнӕ районты куы сымбӕлӕм, уӕд нӕ фӕфӕнды хистӕртӕ куы рбацӕуиккой. Мӕнӕ скъоладзаутимӕ куы сымбӕлӕм, студенттимӕ, уӕддӕр хистӕртӕ. Абон хистӕртӕн дзурын хъӕуы патриотизмы тыххӕй дӕр, мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй дӕр, Къостайы ӕвзаджы тыххӕй, цӕмӕй уыдон сӕ хӕдзары дӕр сӕ кӕстӕртимӕ дӕр, скъолайы дӕр кӕстӕртимӕ дӕр арфдӕр кусой. Цӕгат Ирыстоны регионалон ӕхсӕнадон организаци Хетӕгкаты Къостайы номыл зонадон-культурон центры сӕрдар Ӕлборты Иван бузныг загъта йӕ хуссайраг коллегӕтӕн ахӕм хъарм ахаст ӕмӕ хорз бацӕттӕгонд фембӕлды тыххӕй. Ӕз Цӕгат Ирыстоны нӕ райгуырдтӕн, сбахуыдтам дӕн. Ӕмӕ уын зӕгъдзынӕн, уимӕ мӕ фыд нӕ зыдта кӕсын дӕр ӕмӕ фыссын дӕр, фӕлӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй бирӕ кӕцыдӕрты зыдта. Мӕ сӕ гъеуӕдӕй фӕстӕмӕ мӕ сӕры мидӕг сты. Фӕлӕ уын арфӕ кӕны, уый дӕр уый тыххӕй дӕр зӕгъдзынӕн, фӕлӕ уын арфӕ кӕны, мӕнӕ ӕрбацыдыстӕм, мӕнӕ афтӕ ӕнувыдӕй кӕй бамбӕлдыстут, рӕсугъд, аив ныхӕстӕй, уӕ цӕстӕнгасӕй. Ӕй мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди, мӕ уын арфӕ кӕнын, фыццаджыдӕр сымахӕн. Уый ма ӕрдзырдта не хсӕнад ӕмӕ адӕмӕн мадӕлон ӕвзаджы нысаниуӕджы тыххӕй. Мӕнӕ Къостайы тыххӕй кӕй дзурӕм, уый, ӕвӕццӕгӕн, абон стыр актуалон у. Уымӕн ӕмӕ Къоста уыцы рӕстӕджы 150 азы, ну, 165 азы рацыди, фӕлӕ йӕ тӕккӕ лӕджы бынаты куы уыди, уӕд фыста фысгӕ, ӕмӕ уӕд цы фыста, уыдон абон дӕр сты стыр актуалон. Алы хъуыддаджы мидӕг дӕр куы сӕм ӕркӕсай, уӕд абон сӕ йӕ чи у хъару, уый кӕстӕртӕм куы нӕ хӕццӕ кӕнӕм мах, уыцы цы нывтӕ ӕвдыста йӕ ӕмдзӕвгӕты мидӕг, йӕ романты, ну, Фатимӕйы, уыдон иууылдӕр абон махӕн сты нымаинаг ӕмӕ сӕ хъуамӕ нӕ кӕстӕртӕм фӕхӕццӕ кӕнӕм. Иу ахсджиагдӕр. Йӕ раныхасы нӕ республикӕйы культурӕйы министры хӕдивӕг Дзеранты Джульетӕ банысан кодта, Къостайы ном кӕй нӕ рох кӕнӕм, фӕсивӕдӕн кӕй ахуыр кӕнынц йе сфӕлдыстад, нӕ театры репертуары кӕй сты йӕ уацмыстӕ. Мӕн фӕнды зӕгъын афтӕ, Къостайӕн мах кад кӕнӕм нӕ бон куыд у, культурӕйы кусджытӕй мӕ фӕнды зӕгъын. Ас аз йӕ юбилей у, фӕлӕ махӕн ӕрвылаз дӕр Къоста нӕ пъланӕй никуы нӕ хицы нӕ культурӕйы кусджытӕ, нӕ клубтӕ, библиотекӕтӕ, театр уа, уӕдӕ нӕ ансамблтӕ иууылдӕр Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ алхатт сӕ программӕйы сты, сӕ репертуарты сты. Тымбыл фынджы хайадисджытӕ банысан кодтой, ахӕм мидисджын ӕмӕ цымыдисон фембӕлдтӕ кӕй хъӕуы арӕхдӕр уадзын. Четгъуты Регина, Бететы Алим, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Хи бахъахъхъӕныны профилактикон мадзӕлттӕ, стӕй аудгӕ ахасты домӕнтӕ нал фӕмбылай ӕрдз ӕмӕ сыгъдӕгдзинадмӕ. Уый фӕдыл та улӕфджытимӕ радон хатт ныхас кодтой барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ. Уыдон ма банысан кодтой, ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ санитарон нормӕтӕ фехалыны цаутӕ куы рабӕрӕг уой, уӕд аххосджынтӕ ӕфхӕрд кӕй цӕудзысты закъонмӕ гӕсгӕ. Цӕугӕдӕтты былгӕрӕтты профилактикон мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады кусджыты хайадистӕй. Министрады къухдариуӕггӕнджыты бахӕсмӕ гӕсгӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕмбӕлон службӕтӕ бафӕдзӕхсынц донбылты, йӕ сӕрдыгон сӕрибар рӕстӕг чи фервиты, уыдон ӕдасдзинады нормӕтӕ кӕй хъуамӕ ӕххӕст кӕной, уый тыххӕй. Ацы къуыри та барадхъахъхъӕнджытӕ ахӕм рейдтӕ ауагътой Цхинвалы районы. Абон мах азылдыстӕм Цхинвальский районы улӕфӕн бынӕттыл, цӕмӕй адӕмы бафӕдзӕхсӕм, кӕд уын улӕфын, цӕмӕй сӕ фӕстӕ мусор ма ныууадзой, арт-иу ма ахуыссын кӕной сӕ фӕстӕ, сӕ сывӕллӕттӕ куы нӕ, уӕд-иу сӕм сӕ сӕстӕр дарой, цӕмӕй ӕвзӕр хабӕрттӕ ма сӕрхӕссой семӕ. Донбыл нозгӕ чи бакӕнынц, уыдоны фӕдзӕхсӕм, цӕмӕй фӕстӕмӕ самый главный шоферӕй ма сбадой сӕ машинӕты. Мӕ сӕ мусор, сӕ нӕстытӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ босной сӕ фӕстӕ. В большинстве кӕй адӕмимӕ фӕныхас кӕнӕм, уыдон нӕм сӕхӕдӕг дӕр ӕмбарынц, сӕхӕдӕг дӕр нӕм положительно относиться кӕнынц. Барадхъахъхъӕнджытӕ улӕфджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнынц зынгсирвӕзтытӕ ма руадзыны ныхмӕ мадзӕлтты тыххӕй, стӕй аудгӕ ахаст кӕй хъуамӕ дарой алфӕмбылай ӕрдз ӕмӕ йӕ сыгъдӕгдзинадмӕ. Уыдонӕн та уже административный протокол таразӕм ӕмӕ сӕ штраф кӕнӕм. Стӕй сӕ хабӕрттӕ судмӕ ӕрвитӕм. Ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ санитарон нормӕтӕ фехалыны цаутӕ бӕрӕг куы ӕрцӕуой, уӕд аххосджынты ныхмӕ ист цӕудзӕн закъонмӕ гӕсгӕ административон мадзӕлттӕ. Доны былтыл сӕ сӕрибар рӕстӕг чи рвиты, уыдонимӕ фембӕлдтытӕ уагъд цӕудзысты ӕнӕхъӕн хинайӕн рӕстӕг. Чертхъоты Регина, Медойты Ринат, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон фыццӕгӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 27, ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 25, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 23, ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 27, ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 27, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ цардӕуадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.